Hello. Moi enika aji ekta kotha kobole mon ase. Etu world para suddenly etu COVID-19 laga bemar ahi kena dukh kura time te, whole world te dukh pai kena thaka time te, ami bi ekta duita kotha Isor laga nam para mon te bikha laga, manu life te nokura laga, ami khan facing kuri kena thaka laga, ami bi ekta duita kotha koi dibole mon ase. Enika pandemic situation world para facing kura time te, ami bi kobole mon thaka tu, ami khan manu hi awareness thakibo lage. First tu world para discover kuri kena etu bemari laga social distance maintain kurile bhal ase koi kena di kena thaka bi ami khan tu etu kuribo napare. Etu ami khan la gilti ase. Second step tu mask pukhi kena berabi koile bi manu nomane, etu nijer laga gilti ase. Third tu etu bacteria nimiti hand sanitizer, tu hand sanitizer tu nijer para hushiar kuri kena use kuribo lage. Etu tinta manu laga mogos te pukhi kena practically jaile tu etu bemar tu automatically infected nohobo. Moi laga opinion tu enika, aro moi bhabia tu etu bhabia ase. Ekta duita Nagaland state laga kotha kobole mon thaka tu, ketia Naga manu intellectuals khan, youth nohole ba dangria khan bhal, sob bhal nimite kotha video share kurile, bhal kotha koile, ulta government chola khan pra ki nimite etu kotha koi ase na koi kena individually gali dia shuru hoi jai. Law enforce koi, searching committee koi, nohole ba core committee koi kena manu laga gilti bisara shuru hoi jai. Government pra jodi mistake hoi kena public laga osor te gilti hoi kena thakile tu public tu etu correction kuribole pare. Kun kun hole bi individual pra bi government laga gilti mistake tu pare. RTI lagaise koile department head pra etu individual ke search kuri kena ki manu ase, ki jati ase, etu poila bisari loi kena organization, tribe laga nohole ba dangoriya kunba china jana inquiry kuri kena etu manu ke RTI withdrawal kuribole de, nohole bi government laga mistake paile bi etu tu bhal pra nasai kena, government tu ki pra mistake ase na koi kena nasai kena, ulta committee bishi ulai di kena law enforce pra etu khan ke dhoribo koi dhomki de, gali de. Nagaland state te etu laga practice tu shuru hoi jaise. Enika bhal kotha kobole bi mon pra namana hoi jaise. Hoile bi ami khan sob Naga manu ase, biya kuri kena thakile ami khan sob nimite biya hoi jai. Bhal hoi kena thakile ami khan sob manu nimite, Naga manu nimite bhal ase. Etu pra moi tu kobole mon thaka tu, kunba tu etu hunile tu biya bhabibo pare. Hoile bi ami kobole thaka tu Nagaland te 60 seat MLA seat ase. Nijer laga constituency te represent different political party pra ahe. Election ketia lagabo, etu time te apuni khan laga promise tu ki ase? ami khan laga constituency nimite ami larai kuri kena ami khan laga rights tu, ami khan laga ki kuribo lage, development hoile bi, bhal kam hoile bi, ami khan, ami fight kuri kena anibo, enika public ke koi. 60 MLA thaka tu public la represent ase de, Naga manu. Apuni khan bhal para buji ase, jane ase. Hoile bi buji kena, jani kena, gilti kam bishi kure. Apuni public ke promise kuri kena election time te ami laga constituency nimite ami fight kuri kena ami khan public tu bhal para bohibo, bhal para development ahibo, ki ki time te hoile bi, dukh sukh time te hoile bi, bhal time te hoile bi, eku logote khara kuribo koa tu harai jaise. Minister MLA khan tu ekjon laga hat te nohoi. Political tu ekjon laga hat nohoi. Ekjon pra overall head hobo napare, rule kuribo napare. Mon beya napabi, 60 MLA ki kura ase? Apuni laga constituency te bi bhal kam kuribo napare. Apuni khan la district te bi bhal anibo napare. Apuni ki nimite contest te uthise election te? Apuni laga public ke sorom pabi. Apuni khan bi bhabibo lage. Aro enika dukh time te Naga manu political party khan tu ki laga side pra ja ase nobuje public tu. Public confuse khai jaise de. Apuni khan la promise tu ulta hoi jaise de. Naga laga situation itya returnees khan nimite bemar ahi kena thaka time te bhal kam nokuri kena thaka dikhi kena mon te bohibo napari kena itu bunai ase. Ketia bi 60 MLA apuni khan sob nijer constituency pra ami bi ami la rights ase koi kena utha laga tu step motherly treatment, district te hoile bi different, district te hoile bi, constituency hoile bi, enika cholabole nidibi. Enika cholabo dibo nimite ami khan tu public tu vote di kena apuni ke pataise naki? Etu sorom khabo lage. Aro enika situation te dukh kuri kena public laga problem ulai kena WhatsApp te, Facebook te video kuri kena public pra dukh kura time te NGOs khan, public organization tu kote jai jaise? Bhal kotha kobole manu kote berai jaise? Tribal apex body koi kena iman kiman tribe ase Nagaland state te, nijer tribe laga apex body ase. Etu khan enika situation te government ke bhal pra koi dibi na, public nimite fight kuri dibi na, bhal rasta shikai dibi na, bhal rasta dekhai dibi na, na apuni khan laga laga satisfied hua hi lagi ase. Isor aro apuni khan jana ase. Nijer pra ki kam kure, nijer pra pabo. Hoile bi Naga public tu enika time te bishi dukh pai kena ase. Ami etu kobole mon thaka tu kile koa tu, returnees manu bishi COVID-19 infection hoi kena ase koi. Kotha tu hune, newspaper tu daily, day by day increasing kura laga pai ase. Hoile there is no information regarding recovery or not. Recover kuri ase ne kure nai, ki laga condition te bohi ase patient tu, is it stable or not? Ami khan kun bi najani kena public tu confuse. Itu bemar hi bohi khai kena ami khan tu lagibo neki, bahar te noulaibi koi. Department officials, disaster management force, itu khan pra ki kuri ase na ki nokure public te, post te, Nagaland Post te, nohole bi media te, eku nodekhai. Nagaland te bi ami khan baba tu kunba infection Chennai pra return aha khan tu recovery kuri ase naki bhabi kena equipment tu ase, available ase, medicine tu available ase koi. Hoile bi recovery ase na recovery nai, itu bi najane. Manu dusra state te dia khan tu din te kun hospital pra itu COVID-19 infection treatment kuri ase, every day, every hours statement de, is improvement or not, is recovery or not, stable or not, itu de. Hoile bi Naga manu tu itu laga information tu eku nai. Aro ami khan tu khali itu bemar hi bhoi khai kena, bhoi khelai di kena, dukan bon kuribo lage iman hours, iman hours returnees ahibole ase, itu din te bon kuribo lage, khali itui hune. Tu ami khan Naga manu tu ki te jai ase na? How do you think on this matter? In this matter, just see, apun khan bi bhabibi na, itu ki bhabi ase Naga manu khan? At least public khan bi, "Hey, itu recovery ase, itu napari kena treatment dibo ase." Kun bemar ase, itu sorom lagibole kotha nohoi. Tai khan ke bad treat kuribole kotha nohoi. Tai khan bemar itu khan thaka khan ke sabole biya pa laga, gin laga la kotha nohoi itu. Itu sob manu jani jani kena fight kuribo lage. Itya baba ama khan bi moi kobole thaka tu, apun khan la bacha khan return kuri kena aha khan ki laga system te bohi ase apun khan hude ne nohude? Jodi government pra no information, no contact, itu nodi kena thakile itu guilty ase. Jodi baba ama khan pra itu nohudi kena apun laga bacha tu bemar ase na bemar nai, bemar thakile bi recovery ase na recovery nai, ki kura ase, stable ase na nai, itu nohudi kena jodi thakile apun khan bi hudibo lage. Aro moi kobole thaka tu, dear doctors, apun khan kinika treatment dukh kuri kena public itu returnees khan ke bhal pra sai ase, khushi pai ase. Hoile bi as of now ami khan pa tak tu kunba social media te dukh pai kena bemar thaki ase na na thake, treatment bhal pra dia ase na dia nai, time te ahe na nahe, dawai time te de na nade, itu bishi huni kena pai kena mon te aram nathaka pra itu koa ase. Doctors, please, apun khan bishi dukh pa ase, apun khan force face kura ase, apun khan nogumai kena, apun la maki bacha khan, mota bacha khan chori kena, enika dukh kura tu ami khan, moi khan bi, apun khan public khan bi apun khan nimte prarthana kuri ase. Hoile bi, itu bemar itu apun khan jani kena ase, tate ill treating kuribole kam nai. Tate apun khan tu apun laga bacha, how do you treat with your sons and daughter? Apun khan la bacha khan ke kinika treat kure, itu bhabibo lage. Those are our sons and daughter. Ami khan sob laga bacha khan ase. Ami khan laga brothers khan ase, ami khan laga sister khan ase. Ami khan tu itu bhabibo lage. Ami khan laga dusra thinking biya te, misconception te jaile, ami khan tu itu guilty te jai ase. Ami khan sob Naga manu ase. Morom kuribo lage, sabo lage. Aru enika time te guilty thakile government ke bi bhal pra shikai dibo lage. Kun kun government thakile bi enika time te tu enika political issue na thakibo lage. Aru misa misi public ke bohi khabole nadibo lage. Public khan bi enika te mistake kuri kena thakile ki nimte ami khan laga represent, constituency represent pathai kena ase? Ami khan la MLA ke complain kuribo lage, ami khan la minister ke complain kuribo lage. Ami khan la rights nimte tai uthise nohoi, ami khan laga rights kobo nimte uthise nohoi. Kile ami khan bohi kha ase? Enika kuribo nadibo lage. Itu prai biya hoi ja ase Naga manu tu. Kun pra ahi kena ami khan ke shikabo? Kun pra ahi kena ami khan ke bhal kam dekhabo? Aru kun pra ahi kena ami khan ke correction kuribo? Kunba outsiders khan pra, nohole ba kunba Neighboring state khan pra ami khan ke ekta duita shikaile etu bi namane, etu bi ill treat kure. Aro dusra state te ami khan tu enika dekha ase, bhal pra treatment kura ase, bhal pra treat ja ase. Apuni khan enika nokure koa la nohoi. Hoile bi apuni khan bi central government pra ki bhal kam kuribo koi kena state te information dise, sob manu brain bukhi ase, sob manu suku ase, sob manu mogos bukhi ase, huni ase, sai ase, itu system te jabo lage. Don't think that you are the only one that you can do. Apuni nijer apuni hi ase nabhabibi. Sob manu eke ase. Apuni thinking kiman ase, manu bi enika thinking ase. Aro apuni ki bhabi ase, manu bi enika bhabi ase. Bhal pra ill treat nokuri, bhal pra treatment kuri kena sob manu laga sentiment, satisfaction te thakibo lage. Aro moi kobole mon thaka tu, Naga many youths intellectual bishi ase. Kobo para manu, bhal thinking kura manu for development, for betterment of our society, for upliftment of our Nagaland state, enika manu bishi ase. Hoile bi low in force. Bohi khai jaise. Ekta kotha koile apologize likhibo lage. Ekta kotha koile maaf mangbo lage. Letter pra hoile bi, voice pra hoile bi, call kuri jai. Apuni khan kun ke treat kura ase? Sob Naga manu ase. Itu khan laga misconception na rakhibo lage. Bhal pra jabo lage. Sob Naga manu ase. Development nimite hoile bi, ki ki hoile bi, district kiman ase, sob equal use kuribo lage. Aro ami khan laga MLA khan bi itu mogos bukhi kena, ami tu, ami laga constituency nimite uthise koi kena bhabile tu bhal ahi jabo. Itu moi judi itu koa time te kunba laga mon te, sentiment te hurt hoise koile, please forgive me. Hoile bi, itu pra ami khan nimite bhal hoile, please try to understand. Ami khan sob bhal nimite ase, bhal bhabi kena bhal kam kuribo lage. Thank you. Thank you, all of you.